Jun nimla sahil ch'oolejil cho'q eere xinkomon, chan xaq re rilb'al ma sa sa' leech'ool yalaq ta b'ar neke'xta'liman chiru li q'oqyink a'in. Ink'a' chi numtajenaq si sa' leech'ool. B'antiox re li Qaawa' naq xoo'ewink chiru jun chik li kutan taaje'q chi raqe'k li xamaan a'in sa' xk'ab'a' li qaDios. B'antiox re naq nokooril, nokooxtenq'a, nokorochb'eeni rajlal li kutan. Jo'kan naq ink'a' chi numtajenaq si sa' leech'ool. Jo'k'ihal li wankatqex sa' lee muheb'aal, mare wanqex sa' lee k'anjel. Li rosob'tesihom li Qaawa' chi wanq eerik'in ex inkomon, ink'a' chi numtajenaq si sa' lee ch'ool. Yooqo chixtaqsinkil xkomon li loq'laj b'ich. Naqatz'aama ajwi' li usilal cheru, naru neke'kompartir jo'k'ihal li loq'laj b'ich ak ak xqachap, ak xqa ak xqataqsi, naru neke'kompartir ex inkomon, jo'kan naq yooqo chirilb'al, yooqo jo'q'e yooqo xtaqsinkil xkomon li loq'laj b'ich. Ut jun chik li ch'ina esilal nawaj xjultikankil eere naq sa' li 29 xb'e li po octubre taawanq li Santil Miix, mare nim li Qaawa' si li Dios naraj naq yooqo chi wulak aran, yooqo chixk'eeb'al transmitir en vivo sa' lin página re li Claudia Kib Oficial. Jo'kan naqatz'aama li usilal cheru naq kawal wanqex rik'in li transmisión taawanq sa' li 29 xb'e li po octubre aran taawanq jun li Santil Miix sa' xk'ab'a' naq aran yooqin xkub'sinkil xha' link'uula'al. Jo'kan sa' ch'oolejil cho'q eere, ex inkomon, li rosob'tesihom li Qaawa' chikanaaq eerik'in chi junjunqalex.